Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Иҳахәаԥшуа зегьы! Аефир зегь реиҳа аинтерес зҵоу, илахьҵәыхәоу адырраҭара Ақәыԥшра студиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп, иагьбеиоуп, иагьыԥшӡоуп зқьыхкыла. Аԥсадгьыл атәы даҽакӡоуп, уи ауп зегь иреиӷьу атәыла. Сариа, сгәы иаанагоит, абыржәы бара имҩаԥыбго арубрика «Ари сара истәылоуп», иаамҭоуп ҳәа. Сариа Лагәлаԥҳа, ажәа бымоуп. Сара срубрика хиоуп. Абзиара шәымаз! Ҳара ҳаҟоуп Аԥсны ҳҭнықалақь Аҟәа. Арубрика «Ари сара истәылоуп». Ара иҟоуп аботаникатә баҳча. Шәааи, ҳнеиааит. Аҭоурых агәылаԥшра. 1838 шықәсазы аҵарауаҩ Багрински иаарахьы хианарԥшуеит. Уи иаразнак игәеиҭеит аҭыԥантәи аҳауа акыр ишыманшәалоу ахәшә злырхуа аҵиаақәа рааӡаразы. Иҩнакәша-мыкәша урҭ рааӡара нап аиркит. Аботаникатә баҳча аинҭәыларазы ихәҭаа алеигалеит агенерал Раевски. Уи ахәшә злыҵуаз аҵиаақәа рхыԥхьаӡара еиҳаитәит. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа Аԥсны имҩаԥысуаз зегьы аботаникатә баҳча ианыруан. Зны ихыршьаауан, нас еиҭеисҳауан. Аԥсуа-қырҭуа еибашьраан абаҳча хәы-ӷәӷәала ахацәа ибнаҭеит, еинылеит. Асасцәа бзиа ибаны изҭаауа ҭыԥ ссирны иԥхьаӡоуп иахьа. 5000 шьапҵлеи ҵиааи ауаҩы ибла ыршанхо абаҳчаҿ еизҳауеит. Убасҵәҟьа ирацәоума, уазхәыцыргьы ауеит. Ара иуԥылеит ацитрус ҵиаақәа, адаԥ, аевкалипт. Хкы рацәала ашәҭқәа, апальмақәа, акаламқәа. Ара иҟоуп 300 шықәса зхыҵуа аҵлақәа. Зегьы рхатә ҭоурыхқәа рымоуп. Урҭ рааӡара ҷыдала иацклаԥштәуп. Абаҳча знапы иану есышықәса еидырҭбаауеит. Аекзотикатә тәылақәа рҟынтәи иааргоит Аԥсны ианаалап зыргәахәуа ажәлақәа. Абас иҟоуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча. Сара иҵегь Аҟәа аҭыԥ ԥшӡақәа сырҭалеит. Ибжьышәмыжьлан арубрика «Ари сара истәылоуп». Сариа Лагәлаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Ҳара еиҽны ҳдырра аизырҳара ҳашьҭазароуп. Ҳдырра еизырҳауа аинформациа аԥшааразы ацхыраагӡақәа даара ирацәоуп уажәы. Акыр иҳахәеит аинтернет. Иҳахәеит ашәҟәқәа. Ҳдырраҭара акорреспондент Амир Сақаниа аҳауеи ашәаԥыџьаԥи реимадара даҳзалацәажәоит. Амир имҩаԥигоит арубрика «Ижәдыруама шәара?». Аҵиаақәа аҳауа иалоу арацәа ҿыҿгас рхы иархәо аҳауа иаларҵоит аҿыҿри. Аҵиаақәа ахьырацәоу аҳауагьы цқьахоит, ҿыҿрила ибеиахоит, уаҟа ауаҩы изыҳәангьы аԥсыԥ лагаҩагара мариахоит. Иҭыҩшарқәоу агаз мыцхәны аҳауаҿы иахьыҟало аҭыԥқәа иреиуоуп ахаҳә рацәа ахьырбылуа афабрикақәа, азауадқәа рааигәара. Тоннак ахаҳә рацәа анбылуа, иахылҵуеит 20 килограмм иҭыҩшарқәоу агаз. Аҭыҩшатә ҿыҿыра нызқьысуа зегьы абылуеит. Зегь реиҳа аҭыҩшатә ҿыҿыра ақәа ԥырхагоуп ашьхараҿы игылоу аԥсаҵлақәа, амзаҵлақәа, агәыркаԥсақәа, аҭәаҵлақәа. Ақалақьқәеи амашьына мҩадуқәеи рзааигәара изызҳауа аҵиаақәа рцәеижь иалалар ауеит аҳауа иалоу амаҭәашьар шҳамқәа. Убри азы ауп ақалақьқәеи амҩадуқәа рзааигәара акәыкәбаақәеи ахәшәқәеи афатәқәа злыҵуа аҵиаақәа рықәшәара зыҟамло. Еиҳарак урҭ рцәеижь иаанахәоит ауаҩы изы ишҳаму аца маҭәашьар. Аҳауатә ҟазшьа амоуп аҵиаақәа рыԥсҭазаараҿы аҵак ду змоу аԥшасра. Аԥша аҵиаақәа аԥхасҭа рынаҭар алшоит, иаҳҳәап, ихнажәар, иҵнажәар, иарҩар, иарнаар. Аԥша ихнажәаз аҵла агәыцә иахьӡуп аԥшарҟәара. Аԥша иҵнахыз аҵлақәа реилажьра иахьӡуп аԥшеилажь. Ҵыхәаԥҵәарада аԥша ахырхарҭак ала иахьасуа аҭыԥқәа рҿы игылоу аҵлақәа ргәыцә џьарак ихынааны ирызҳауеит. Убас Аԥснытәи ашьхақәа реиҩхаақәа рҿы аԥша асуеит, Шьхагәынтәи агаҿахь ҵыхәаԥҵәарада. Уаҟа аҵлақәа гылоуп амшын ахь иааԥшны. Аԥша ӷәӷәа афырҭын иалшоит адгьыл рпны иагар, ацәҳәыра ҭыԥқәа рҟны ишьҭнахыр аԥслымӡ, асаба, аԥслымӡ зқәыԥсоу аҵиаақәа ироуеит ааха. Аҵлақәа абнақәа аԥшацәгьа ааныркылоит, идырԥсыҽуеит. Убри азыҳәан аҵлақәа ԥҟатәӡам, абнақәа хьчатәуп, еиқәырхатәуп. Аԥша амысуазҭгьы адгьыл иқәӡаауан амзаҵлақәа, аԥсаӡқәа, ажақәа, ахьацақәа, аҭәаҵлақәа. Аха аԥша аҵиаақәа рыԥсҭазаараҿы акырӡа абзиарагьы ҟанаҵоит. Иаҳҳәап, аҵиаақәа адунеи рахьыгӡара, рымҽхак арҭбаара еиҳарак изыбзоуроу аԥшоуп. Ауаҩы афатәқәа злеихуа ача, аҟәыд, азараҟьа, абрынџь уҳәа аҵиаақәа аԥша амысуазҭгьы рҽаҩра зыҟаломызт. Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Амир Сақаниа, Гәдиса Ҭарба, ҷыдала ақәыԥшра студиа Time-аз. Аҿар ҳаамҭа иҵакыдоу аусқәа ирықәмырӡкәа, ҳдырра аизырҳара иазаҳкырц аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иҳамоуп аамҭагьы, ус сгәы иаанагоит. Аха абжеиҳан ҳанҭацәу ахәмарра, ма ус аицәажәара ианақәҳарӡуа рацәоуп. Сандро, уазхәыци, уи аамҭа ашәҟәыԥхьара иазыҳҟьар шаҟа иҳахәо? Уи иашоуп, иҳахәеит, ҳазну адунеи адырразы. Ҳара ҳхаҭақәа ҳхы ҭаҳҵаарц иҳахәеит. Зны-зынла ҳара ҳҩызцәа ашәҟәыԥхьара аҵкыс акинофильм иахәаԥшыр анеиӷьаршьо ыҟоуп. Сандро, уара ус ануҭаху ыҟаӡами? Сара зны-зынла акинофильмқәа рыхәаԥшра аамҭа рацәаны иақәсырӡуеит. Сара џьара саԥхьеит ишыҟоу хәымзызк ашәҟәқәа изрыԥхьалатәу. Актәи иарбеиахьеит ҳхыҭҳәаа, ҳа ҳдырра. Иҟалома сара иацысҵоит? Иҟалоит. Гәынкылара еиӷьнатәуеит. Еиӷьнатәуеит ҳхәыцра. Ашәҟәы ҩыза бзианы иаҳзыҟалар алшоит. Ашәҟәыԥхьара ҳҟазшьа аԥсахыргьы ауеит. Уажәы ажәа лаҳҭоит Ааигәа ҳарҿиаратә гәыԥ зхалазырхәыз Валериа Ԥлиаԥҳа. Ашәҟәыԥхьара иазкуп уи аефир иазлырхиаз анҵамҭа. Сҩызцәа, шәышԥазыҟоу ашәҟәыԥхьара? Ишәцәыуадаҩума ашәҟәыԥхьара аамҭа азалхра? Иалԥшаатәума ахәыҷқәа ҳзыԥхьо алитература? Иарбан маҭәару ашәҟәы аҭыԥ аанызкылаз? Аҭел, акомпиутер, асмартфон? Сара амҩа сықәлоит ҳарҿиаратә гәыԥ исыднаҵаз адҵа анагӡараз. Лассы-лассы аҿар ианҳахцәажәо, ҳарҵаҩцәа, ҳҭаацәа агәынамӡара аадырԥшуеит ашәҟәыԥхьара зынӡа иаҳҭахым ҳәа. Ус иҟаҵәҟьоума? Сныдгылеит еиҳа исзааигәаз ашәҟәы ҭирҭатә дәқьан ахь. Абра иалсхуеит хәышәҟәык еиҳа сгәы иақәшәо. Исҭаху сзыԥхьарц: алакә, ажәабжь, мамзаргьы аилкааратә литература. Салыԥшаап, исзалхуагьы збап. Иааиуама ақәыԥшцәа ашәҟәы аахәара? Еиҳа иалырхуазеи? Ҷыҟәрышә, даара исгәаԥхеит, изгоит. Иааирума? Даара ибзиоуп, аригьы згоит. Сахьала иарбоу аԥсуа-аурыс жәар. Аригьы згоит, џьара исыхәоит. Миха Лакрба иновеллақәа сҭахуп. Таиф Аџьба «Аизга», аригьы згоит. Ҳара ақәыԥшцәа ҳахызго, ҳакәша-мыкәша акыр мҩаԥысуеит. Иаҳҭахуп зегьы ҳрыхьӡар, ашәҟәыԥхьаразы аамҭа ҳзаанхаӡом. Иҟалап, ҳаамҭа ииашаны аихшашьа ҳзымҵацыр. Аха арҵаҩцәа ирҳәоит, ҳҭаацәа ирҳәоит, шәҟәыԥхьарада ахшыҩ зеизҳауам ҳәа. Алитература алхразы аҭаацәа рыцхыраара ҳҭахуп макьана, иаҳцәыуадаҩуп иаҳнаало аԥшаара. Сара исзааигәоу сҩызцәа сразҵааит, изыԥхьои иахьа? Сара ашәҟәыԥхьара бзиа избоит, агәыбылра сзыркыз сан лоуп. Сықәра иақәнагаз ашәҟәқәа зылаԥшаауан, исгәаԥхаша сцалырԥхьон. Шьҭа сара схалагьы саԥхьоит. Уажәы даара бзиа ибаны саԥхьоит Луиза Меи Олкотт «Аҳәса хәыҷқәа». Исеилнаркааз рацәоуп, аҭыԥҳа дзықәшәазаалакгьы. Атрагедиоума, хҭысума, насыԥума? Лааӡара бзиа аалырԥшлароуп. Сара иҵегьы ирацәаны саԥхьалоит. Сара ашәҟәыԥхьара еиҳа-еиҳа исгәаԥхо салагеит. Аҩны ирацәаӡаны иҳамоуп, 2000 иреиҳауп. Ҽнак сацәымаашьакәа исыԥхьаӡеит. Ааигәа ашәҟәқәа ԥшьба срыԥхьеит. Серена Валентина авторс дызмоу алакә детектив «Аԥҳәыс ԥшӡеи амамашәаги» захьӡу. Иара убас Виктор Гиуго иҩымҭа «Иччо ауаҩи». Сзыԥхьаз зегь сгәаԥхеит. Иҵегь ирацәаны саԥхьоит. Николь, бара бзыԥхьои? Аҵыхәтәантәи ашәҟәы сзыԥхьаз иахьӡуп «Мальчик в полосатой пижаме», иҩит Џьон Боин. Ари ашәҟәы Аҳолокост иазкуп. Игәыҭшьаагоу ажәабжь иазкуп анемец акомендант иҷкәыни ауреи аҷкәыни рҩызара, аиханда заҵәык зыбжьо. Ари ашәҟәы иаанарԥшуеит ахәыҷқәа ргәыцқьара, аибашьра хымӡаах. Ашәҟәы иаҳнарҵоит агәыҳалалра, аиҩызара. Уи аҩымҭа уаԥхьаны иухашҭӡом, угәаҿы иаанхоит. Сара сгәаҿгьы убас инхеит. Ашәҟәы абӷьыцқәа еихыршәшәо, ма аелектронтә версиа акәзаргьы, ҳахдырра еизырҳауа ашәҟәыԥхьара ҳҟазшьа иалаҳҵароуп, мамзаргьы уи мода ҳтәыроуп, хаҭала сара. Ԥлиаԥҳа Валериа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра студиа «Таим» азы. Сандро, шәаха ак ҳазыӡырҩыр бзиан. Нас иаҳԥырхагада, ашәа лҳәоит ҳҩыза Теона Ҭачлиаԥҳа. Лашәа иазкуп ҳашкол ԥсҭазаара. Зынӡа иаҟәаҳхып, шәааи, ашәахьақәа. Икажьуп урҭ, угәы ҟарҵом зынӡа. Аҵара азыҳәан ҳабӷа ԥҵәам ҳара, аха шәахьала мап иауам иара. Ҳашнеиуа наҟ ҳарҟәаҵп аҩашақәа, аиаша ҳҳәап, ҳҭакәшәа ҳбоит ҳара. Макьана ҳхамышҭӡац амҽышақәа, иаҳахын ҳашьҭахьҟа ҳагоит иара. Ԥхашала амш зынӡа илахьеиқәҵаго, ҳарҵаҩы леишәа цәгьа данҳамоу, ԥшьала ҳавналар цәгьа иаҳбом, аха ҳдиректор ҳгәалҭархеит блырбом. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи адәныҟа ҳцоит, иазхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи адәныҟа ҳцоит, иазхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Ла, ла, ла. Инҳажьып иҟаз нас акәашақәа, иаҳшәаҳҵап ҳамаҭәақәа ибашақәа. Ҳзырҿыхо ҳсадқәа ҳашәып адәахьы, ҳашьҭаз ҳара ҳамҿы ҟаларц шьыжьы. Амшырақәа аныҟоу амшқәа рзы, ҳаԥсы ҳшьала ҳҭахуп ҳара мызкы. Аҵара ԥхьааган ашкол ахь ҳаарц, ишԥаҳҭаху ҳара абас ҟаларц. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи адәныҟа ҳцоит, иазхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи адәныҟа ҳцоит, иазхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Ла, ла, ла. Иазхоит, аҵәҵәабжьы хагоит, иазхоит, иаҳҵаз зегь ҳазхоит, иазхоит, шәааи адәныҟа ҳцоит, иазхоит, даара ҳгәы шәаҳбоит. Шьҭа иҳаркәшоит ҳдырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуит Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Абзиараз! Абзиараз!